Масала, Дела воцчуьнга декхар хӀун ду? Ширк ду-кх. ТӀаккха Дела воцчуьнга доьхуш волу, и ширк деш верг мила ву? Мушрик ву-кх. Хезий хьуна? Мушрик ву-кх иза. Хьан боху и? Ас боху, и мушрик ву. Хьан ахь, со мурджиит вуй, ас мурджиито боху, мушрик ву иза. Амма хӀинца догахь цхьа Ӏаббас ву, и Дела воцчуьнга доьхуш. ХӀинца и мушрик ву бахахь? Ца боху, и кхин хӀума ду, и хьукм тӀедоссадар ду, и цхьаъ билгалваьккхина хьукм дар ду, цуьнан шен бакъонаш ю, цуьнан шен дуьхьалонаш ю, цуьнан шен хӀотто дезаш хьуджат ду, и кхин болх бу. Кхетий, хӀокху юкъахь башхаллаш йоккха ю, стигал латтий санна бес-бесара ши хӀума ду хӀара шиъ. И ду вай дуккха а кегийрхой ца кхеташ дерг, мутаӀеллимаш бу бохуш цхьаьна. МутаӀеллимаш бу бохуш цхьаьна ца кхеташ дерг хӀара ду. Ибн Таймият къаста а деш дуьйцу иза, башхалла ю хӀокху шина хӀуманна юкъахь. ХӀара цхьа хьукм дийцаррий юкъара хьолаца, и хьукм цхьаьна тӀедоссадаррий бес-бесара ши хӀума ду хӀара шиъ бохуш.